Solok Na'i nian ba maluk sira hotu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Iha biban ida-ne'e, ita hakarak reflete hamutuk leitura sagrada sira ne'ebé mak ita rona iha misa dominikál, domingu ba dala lima ou quinto domingo do tempo Kuarezma nian, iha dia 29 de março 2020. Pontus importante boot ida be ita hakarak reflete hamutuk mak ida-ne'e, ko'alia kona-ba Maromak nia Espíritu, i Kristu nia Espíritu moris iha ita. Ita haree iha primeira leitura, iha istória livru Ezequiel nian, ita haree iha ne'ebá katak Na'i Maromak promete ba ninia povu Israel sira katak nia sei lori fila fali povu ne'e ba moris. Na'i Maromak promete katak nia sei loke fila fali rate sira. Na'i Maromak promete atu lori ema ne'ebé mak buka nia no fiar nia ba moris ida ne'ebé mak hakmatek liu, nakonu ho pás, nakonu ho trankuilidade. I Na'i Maromak dehan kedas katak nia Espíritu iha ita, nia fó Espíritu ne'e mai ita, no nia Espíritu iha ita. Nia Espíritu ne'e mak halo ita moris. Entaun, iha pontu ida-ne'e ita hakarak husu grasa ida-ne'e, katak grasa de abertura ba Na'i Maromak nia Espíritu. Buat todan moris nian bele mai nafatin, ita hasoru nafatin iha ita-nia moris loroloron, maibé keta lakon fiar katak Na'i Maromak nia Espíritu iha ita, Na'i Maromak nia Espíritu manán ita. Ida-ne'e ita haree fila fali segundu pontu, ita-ninia misa, leituras misa ida-ne'e nian, karta ita-ninia maun-alin doben São Paulo nian ba sarani sira iha Roma, ou Romanu sira. Ko'alia fila fali kona-ba Espíritu ne'ebé fó vida ne'e. Katak Espíritu Na'i Maromak nian iha ita-nia moris. Ita la'ós moris de'it ho isin, ita la'ós moris de'it ho naan. Maibé ita moris ho Espíritu. Paulo dehan mós katak Espíritu ne'e forte liu naan. Naan fraku, maibé Espíritu forte. Iha situasaun Timor nian dala barak, ita nakonu liu ho tendénsia atu monu ba influénsia espíritu nakukun nian. Ema fiar buan, ema fiar majia negra, ema fiar diabu tama, diabu sa'e. Buat hirak-ne'e hotu dala barak dezorienta ita-ninia orientasaun, ita-ninia foku, ita-nia konsentrasaun atu fiar loloos Espíritu da Resurreisaun Kristu nian. Ita tenke fiar iha ida-ne'e. Iha períodu kuaresmál ida-ne'e, ita husu fila fali grasa atu ho nune'e ita preparadu, wainhira ita selebra festa paskál, ita selebra duni festa resurreisaun Kristu nian, ne'ebé mak fó mai ita Espíritu resurreisaun ne'e. La'ós espíritu ida ne'ebé mak mundu nakukun fó, mundu naturál, ne'ebé natureza nian, nakukun nian ne'ebé mak fó mai ita. I a terseira leitura, liuliu Evanjellu São João nian, iha domingu ida-ne'e nian, ko'alia kona-ba resurreisaun ne'e duni. Resurreisaun Lázaro nian. Ita haree dala barak ita dúvida ho fiar. Ita dúvida ho resurreisaun. Katak moris ne'e iha duni nia hun ida ka lae, iha duni nia rohan ida ka lae. Ita haree istória Lázaro ninia esperiénsias. Nia mate tiha, Kristu mai fila fali, fó ba nia moris. Nia biin-alin, nia feto na'in-rua dúvidas. Ema barak dúvidas ho Kristu ninia prezensa. Maibé ita haree katak istória resurreisaun Lázaro nian atu fó fila fali mai ita hanoin ida-ne'e. Katak Kristu iha, Kristu nia resurreisaun fó duni moris. Fiar iha resurreisaun ne'e, fiar iha resurreisaun Kristu nian. Labele de'it tuba hela moris ne'e ba buat mundu nian. Hateke ba dook, hateke ho matan fiar nian, hateke ho vizaun fiar nian, hateke ho vizaun Maromak nian. Katak fiar iha Kristu lori tebes mai ita resurreisaun. Se Lázaro, Kristu bele halo moris fila fali, se Lázaro bele hetan fila fali roman moris hi'as nian, ita sira ne'ebé mak fiar iha Kristu, ita-nia moris la hotu leet de'it iha mundu ne'e. Ita-nia moris sei iha duni nia rohan ida. Ita-ninia determinasaun, ita-ninia moris ida loloos, ita-ninia destinu ida loloos, mak lalehan. Na'i Maromak halo ita la'ós atu moris de'it iha mundu ne'e. Na'i Maromak halo ita atu ba lalehan. Entaun maluk doben sira, ho Espíritu resurreisaun Kristu nian, ne'ebé mak ita haree esperiénsia Lázaro nian, ita husu grasa ida-ne'e atu ita hotu-hotu hamutuk lori malu ba lalehan iha Kristu ninia resurreisaun rasik. Ha'u dezeja ba imi um bom domingo, maluk doben sira. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.